Kero tigareti mambia Jumapili ilioka abantu bashereke okwiburwa ko mwana umunyabantu uyokoro ku Yesu mwana Nyasaye Emmanuel Nyasaye monentwe twatera makongo marwaire amakweli abana ba Nyasaye wetani mono omogoko itono linga obwamate bwito Nyasaye nga kibole yetoke nga no mwako elire nebe kubwa mono mwana Nyasaye nga Yesu berume yao kine kigentekenene nonye theologically abantu bakona kurwana Jumatatu tarehe 25 Yesu tayibore tiralio yarengo mutinyukane kubwa mono cyuri mi winter ikiagara kubwa mono it is not specific in the Bible ne bakubwa mono abandi babateba nari ibore to December bantombo bwate their theological preferences injege ndo yoka manye tengelinga mwana Nyasaye na iboletu na ndi nkilinga nkilikebe kubwa mono kogo kanga Yesu na iboletu litukelemo mutinyo yomo umwako yomo asobosi bwensi ngaki kubwa mono kuyaliganirie aso kuiboro yakabero boya asobogima bwao mugakolia mongino lyo mwana oli mwesikeno momura ekijoka na kike make the difference asobogima bwaitu abari ndi abachumapira abachumamosi na babumote mokako bwa mono chuma abaisiramu baminto asogotagara Chinguru chelingana kusabatole tochake kubwa mono gotegerera Yesu uyore Chinguru chelingana karibu sana omonene mbiyamo nandi wanjire gotomenia jitarike 25 baada yeri tukulia mambiri ya Jumapili abana bawo ekere bako kari tukeliga baise kaba muraba ngina munabagaka chikanisa hawa monene atuango sabanga kora nchana into tokonyo mwana umwanyabantu umwana Nyasaye borwase obugima bwaitu elinda lemi abakwereire abarwale tabagweni ababulire Chinguru nabakuro moyo baikaransa sekero bukyao tumibune kebekere kioro secretary Yesu motori ito amina abana ba Nyasaye no monyetenga litukelimo mwaka yomo tarike munense mu mwana Nyasaye na iboletwe bono inkito soma kurwa soko iboro kwa Yesu naye kubwa mononye Yesu iboletwe agacha sense embeo engao liberera liao na intwe tuyiburwa sense obugima bwaitu bwege Kristo toswa somogoko kubwa mono yobokale nakale ekeyoka na kieganga iyo komenya waitu tali njanga kyora abekendagera kyora ali tali no bokombore mukyoma etenga kiewona ye Christmas tubwate ntotokoroka Christianity and religion Christianity ne dini ya chagetu na Yesu omanyene religion kubwa mono ine birengera libyo monto igo abana banyazana natako batebinga bono iga Yesu era na iboletu obwamate bwao kere Yesu iboirwe ngakibole yoko namanyetenga ko bwamano buna Yesu iboletu oboya namanyetenga no mwana oyo gotera biya no mwana oyo ibolire agaseka niso gokole enyangi okolete enyangi oromu yo iboire ko bwamana so Kristo bwao mugako ngachako manyete ngakyo mongino ako manyete ngakia abana baba manyete abana ba Nyasaye talinga kipasta ako manyete ne kanisa igenteke nene yakoro kyo Kristo bwaito naki omorugio inaki omogako inaki abana bawo igagara gendongi otora akore enseye kubwako ira abana baito igoro abakungu baito igoro abangina baito igoro abagaka baito igoro abana baito igoro totaraminyoka gokia sege sasimero igonkelinga kubwa mono ekere tu ikirenga kibune ya matera itu ategerera mayayiga ngakyore ngakyuibwire gokia senyoko ngakyuibwire gokia siso ngakibero ja somongino kibero ja somogako ngakinkaya ine korakana is it a small heaven here okiburu kwa Yesu nkora asichinkoro kitabana banyasa so many people because of religion they are pretenders ya so mutora murabaro nka igeregete
somongi noye ange sisi somoga koye ange sisi asa baibuli iwange kemoni lakini okogende kanisa magachari abekiraroro abana banyasaye obalitro encho nyasaye munyakurotewa emebere itonero kubwamono ekaru enchenu ingakiye gayemiga tuligeretie tare 25 yere Jumatatu tuligarete ko bwamono tare moja ngacyo bwamatebu ahobole amona abamanyinga abana banyasaye ayo kokekara ko bwamona makuri abantu amarwira abantu unamatemungo sokara form 4 ngakiekero ko igo mwana mumurumi no mwana muise ko mino ayakira isotona sanesta na soka ekero ko ngonyore 400 ngaki amanyinga guta ekero ko ngonyore 190 ngakiokogoka amachara makomo lakini omanyete kanisa arona kubugie gita ko bwatenga via gotera via number 1 ni bwenda togokere asaba minta ba manyinga enere koroka nga Yesu na iboretwe ase chinkoro cheito ntoja kubute kanisa buna tu asomere seri yaeta tonya kubuto umuriro busa umuriro na matera umuriro na marandia umuriro ne sadaka elinde tochegosira kare na kare ntonyora kubwamono obuya bwa tato ito naki Yesu iboretwe lero nonko barenta Chinguru Chieringana Matayo eyemo eungo biaye 15 na kemo abana banyasaye bali amwasoire kurwe kanisa mwarure mugondo nje nigonkorenta mangana Chinguru Chieringana ngakiende morora kubwa mono ntari kurigerera igoro nasinge njo ntagete koranga ngakiringana ligoteba lingana liga lyatoira ase Yohane yemeyemo ngagumo chakano lyarengo lingana lingana liga lyarenga muna Nyasaye lingana liga lyarenga Nyasaye bye ko monyene mayime yelingana obugima bokanyara kwa bogotoka aroro abana ba Nyasaye nakiye koranga ngansome lingana timbwati umugano buga susuno goto nina kikobwa mono Yesu aturigeretie asoko iburu kwaye abana ba Nyasaye Matayo eyemo fungu la 16 igobana onko barokinde oko iburu kwa Yesu nina kikwarenge 19 kitubwende tokole nina kyoyo otenenete Yesu embuya yarenge omongino oli okoro ku Mariam omugako uri okoro kwa Yusuf no ye Yesu ko bwamano oyiboretwe ase Chinguru cyo moikomo chenu oborita buri bwarenga somonginoria omoikeranu orenge koro kwa Maria gitabu kya Matayo eyemo Iungo bya 15 kemo Biblia nigo egontebya amangana akobwatia na Yakobo akayibora Yusuf omosacho Mariamu oyo oyiborete Yesu oyo okoro kwa Kristo bana banyasa takwanete nga kubwamano Yusuf ise Yesu iga kwanete nga kubwamano Yusuf kubwamano oyo olenge omosacha kubwamano oyo minto Mariam oyo jete koibora Yesu engencho yaye nelinga oyo okoro kwa Yusuf taiborete Yesu ngirore nainde context yeyo 16 Matayo eyemo na Yakobo akayibora Yusuf omusacho yoyigogo chikoba omukungu omaliam kobwa mono Yesu ataranyara koba ga koyiborwa ase obosibwense igakoro ku Yusuf orenge oyo Yakobo nere kobwa mono oyiborete Yusuf no musacha omaliamu oyo yiborete Yesu omusacha omariamu oyo borete Yesu oyo korokwa Yesu oyo korokwa Kristo omabwali itu ngongilinga ngoja korra muri gochibosionga oyo Yusufu nkoyiborara abana amona Mariam abana kubwa mono bayiboire no mokungu no mosacha lakini Yesu ngota bigutolenga igayibore tuwetera asoborito bwa moikomo chen bana banyasaye igora nyora libagali yamuno onye kweboirume ya Yesu ekero kurigeria mangana Christmas kero kurigeria mangana kubwa Christmas ngenche yaenga oko sherekea Kristo Christ Mass
wetera asenjerenga buneyega oyo kebegeta tabwate magosa lakini litukelimo omwana omwanya bantu omobolia Emmanuel nyasamo na intona ibore twatotolie wetera asenjerenga buneyega akayiboro no mukungu omwekungi abakungu balero abaiseke balero murabe kungi asobogima bwaino nande murabe kungi asobo Kristo bwaino abasacha balero abamuraba balero abaiseke balero yekanisa mbia okurandi mbia nturabe kungi fungu la 16 egetabu kya Matayo eyemo igo yatebanga Yakobo akayibura Yusufu omusacha Mariamu oyo iburete Yesu oyo okoroka Kristo ina maana ya kwamba Yusufu taliero iburete ngo oyiburete Yesu ebungo 17 nebigoli byonsi akorwa Ibrahim weka Daudi nigo byarenge ebigoli 14 nakorwa Daudi goika ogosakorwa na okonganyigwa okya Babeli nebigoli 14 nakorwa ogosakorwa nokonganyigwa gokipaperi goika Kristo nebyare 14 abana banyasaye wetera asenjerenga buneyega anaramangana maya agokwaneka igoro yogosakorwa kwa Abaisraeli asenjerenga buneyega eyarenge kobwamono obokoreri bwemeremo ya Nyasaye bunagane tiense nyale ko bagiye gotoliwa asobwimo botoramo naborabo igongeria yateba iga wetera asenjerenga buneyega Nyasaye asengenjo yobuya bwaye akalenta omobolia ase obosi bwense tegarra abana banyasaye Ibungo 18 bono okweboro kwa Yesu nereganga ya itenene nane nintu eli akeigo asomusaje okoroku Yusuf nintu eli akeigo asomukungu okoroku Mariam Nyasaye tago ja kolente bisinyomba mwao bana bambagende university bana bambagenda kubwa mono balikirwe memene onye Bible iri no buya bwa Yesu ngo na abagokora ki university abagokora akobwa monege ntotokoroka batwara mali bakwe batabwatia gwasemeria ngento kikereke nenekiya ekerogo kukobwata gwasemelinga nigo kwayiboiro oboya ime yo mwana Nyasaye oyo kweta aseginjo kobori abana bayi okoibora kwa Yesu Kristo nigo kuarengeiga hono nyakora mona nche Matayo bono eyo eyemo fungu la 18 igo erikirega Kero Mariam ngina aliereire boko na Yusuf in marriage ndo bwatege ndo tokunyala ka batokoroka ngana batebetie friendship. You cannot begin marriage without a friendship. You have courtship, then marriage. Igokolie ruboko nigoko bwamono bachakire kubanga ngakibako nyomna na Yusuf bataraikana ange abasacha balero abakungu balero bana banyasabanta bange keroto kuligereria 25 amarwaira amanga goja gwetera asobotomani ebe nyamoreo ebe kubwa munongo noria ebe civilis ebe no kubetwe meyo na senge ncho gotaba abekungi batarayikanange abakungu mbalenga goikiranga batali abao abaiseke mbalenga goikiranga batali abao ogoikange no kumera na kemobere abasacha mbalenga abamurambalenga igonkelinga litukeliga yokwebo ichianga abana baita abaisike bagaka liko chikobeka chirongi ebirongi binga kobwamono abana banyasaye chi pipe chikobeka kobwamono egento tokorokanga echigwaya chiria chiestima hande sitime yone erego chakobangenta chitarike 22 watale nabasacha bobe watale nabakungu basoko baikange nyakwanyola namarwaire ento tamboko mwakonde ngayole inganyuma batarayikanange igo enyomengi ya neriego chaka negento tokoroka komoliera boko engencho yaye friendship abasaye balia toje courtship noko manyomonto kindani ngakisobale abasaja mbalenga atwalire ngakikobwa mono ora mogechi ake gotako na gosekerana montoro ko montorito montoro ko monto mosi nga sweet banana montoro ko monto kobwa mono nga omwanji na kyokoro ko monto mwanji otara amateba during courtship nebwe ntora atemo monto ngakiako gachiwungana talioko na wasakalioka kuna koroka na marieta yego ikanyomba monjo kerane mobese seneke moni abana banyasaye batara ikanange
akarolekana uri murito aso moiko mochenu umuise koyo mwekungi okoro kwa Miriam no musacho yoye ngukiere ko balisone ngutakare ko mutiga ngakioko ba murito totana goikana ange banta abanga sama tukatura monero ebirero birase chinka abana banyasaye abana baito babeturukisi ndani cyo gutanga ubulito abana baito babeturukisi ndani ko bwamona abana banyasaye cyo kurusia marito bahirwa mariyo yeke gusi bahirwe mete ko bwamona yeke gusi bahirwe ko bwamono ama riyo ko ruase chi chemist abana banyasaye tigamba tabiga okoiburu kwa Yesu tarehe 25 bana banyasaye ntakete buri neri kweli go gikoriya neri rwero go gikoriya tiganda ratumye rango cyenga buneyo nama kweli go gikoriya akarolekana ole murito asomo ikomo chenu abasaye ba minto bali bawo okole nyangi unabone nyangi nera ali musocho litukuriya mambira mwanuro ku Marion amona abandi tomanye gukora litukeli togende tare 25 ngakigose obugima bwao buraje ko base litukuriya mambira litukoko bwamono yesa iboletwe abantu abange ko bwamono barusiria marito abantu abange ko bwamono bakura sokurusia marito abana bake igobara mayige ensemo abana bake bari gichoime abana banyasaye akarolekana ole murita somo ikoma chenu bantu bakorere kinyangi nyuma yemetenyi 7 nyuma yemetenyi ko bwamono sita banyolira nande omwana ngayiko bwamono omwana oyarwa igebe kiremetenyi kianda nero mukungu ko bwamono akonyoro omwana na omusacho ye Yusufu nigarengo omonto omurunge komena noka abana bakonya konyunyunta nasama koli ngankisingi bana kubwatana lero chinkwana nchiacha koboko kwarenga abantu bakwana ni lero umwana umumura bakumena no mwesi waje wakole nyangi ogurike kuba kiaje igoro munyuntiro romemo mubwatire kurwa mogongo bana banyasaye ngakitu ashemire the gospel ngakitu asemire the cross of Calvary ngakitu asemire gendotokoroka chinguru cheli ngana bana banyasaye tubwe ndiko kuna musacha akoyunga ikaneta ange no anye noko mukuna taramukuna umusacho le perfect na kiyako abandi bako bamurito bakolire jinyangi asenge njogo kuna nakulia bana banyasaye estimegere akiro monto yeko moitokwa yonkiringa asenjerenga buneyega umusacho okoro kuyusu bugare ngo monto muronge tare ngo munyabitamutamu umunyabiranga kibu kuna kogolero mukungu okoro kumaria mukiyanga obwanjani goborete principle is not a feeling in virtuous and love negentokera agoite ochore bobe omwana nyasaye no kurigerio gotobuna kongana omogongo ngakyongana ngagige kuba kingana. That is not marriage. Marriage is love and is a principle from God. Igonkeli wetera senjerenga buneyega no musacho ye Yusufu ni garengo muntu muronge omukungu akabo mwekungi no musacha akabo muntu muronge na kyabana baito bali bangina baitekera mote bya bana kirasi sana isatori doje wakinire omugongo obukire ebigoti byabukire tibuye bachikondo mwekero go pake rwe sabuni go Yesu kuru tibuye bachisindani after 3 months ihonkyo kwegeryo mwana kinyomo kinyinge kiasarekire asenge njo yaba iburi abana banyasaye tariye tikomwa umuntu yo moronge obosoku akarengerya komotiga bo bisi bana banyasaye. Enyomo is a permanent university whereby you cannot graduate, so you must choose well. Nande nkiringa igogane riko bwamono obokobora korwa omanye sobo mwiseke omanye sobo mumura ngakiki abatise twe ngakiki akolire kanisa taliyo liyo yuboire kenyoro abana omanya goja gukongaina ekanisa soko beke sutie mwamu na ekwa beke neti ndabu naro murabu ase kenyoro abaiseke ko bwamono barase kenyoro kisemi nabona bone chire ko bwamono chi congress ase party finder abali bakutumuka chumapiri abana banyasaye omuntu yo nare ko bwamono omuronga asobogima bwaye igonkiringa akarengere kumutiga bobisi tatagete komolentera obosoku asenge nchamorora kali mulito
kurende keraringi olengereti aya monte kerra abana banyasaye nigo tubwata abana baitu bale form 1 gojakera primary bale bitondo ekere bagoja kunyomwa igo barange gokwase ngencho babongetia marwaire ao kere bagoja kunyomwa roiboro ndiyo nigo bale chingo chinyomwe kiagara barusitia maritoma irara mori ndiyo asengencho ya mariogo alinge olengereti aya ingamutige amo maraika bo manana akamukiera ase chindota akamotebi aye Yusuf omwana o Daudi toiroka koira Miriam abe mukao ekiagera oboritobo bwatongirwe inda yaye n'obwo moikomo chenu umusacho yoiga agataka mutige umumaraika akauroka akamotebi ngano omonto yoiga n'omonto muronge n'oboritobo borasenda yaye n'obwo moikomo chenu tubwata abana bale virgins boys and girls bagotera buyase kanisa batana wika musacho ndani batanya wika mukungu ndandi nakiyeko na bakungu banywamire bako na wikanga bakungu babanyene nabasacha babanyene lakini yekwaya lakini yogotera no batatwa ekere baburense buno moikomo chenu musacho goroko murandi omotabataba kuruo motumba komogongo mambi marogo bakwanyoro wakodi mwayanga pasita na chonsabere andari go sabera konde akwango kienkwana yao tomenyane na pastor nero tebanga gochiwa kolire buya omweli oye kwanyoro mo pastor amenyetana abaiseke be kanisa n'abakungu be kanisa asogo ikanange igo monyi gweta abana banyasaye ugo toleka waito asiri tukuri atare shina na tane ke toko goserekea na kigo cyakera barandi abakuani na kigo cyakera abarisi be kikanisa abarayi be kikanisa abakungu n'abasaje na kiko bwamona abana banyasaye emechandera asama tukaya go mweri tomenyeta monaro maro che David principle Yesu kurweria bunanya teko bagiye witwa agati bongwa omweri oye bakamuita bakamubamba bono kiringa emirobe yano gotinde kwa abasacha abayiga abande nabokonyona mbali bara abakristo mbali batari kunywa marwa amangano botuma niteriko manyanga enimo abana banyasaye mbwamate kitubwate kubwamono ase obwamate buko iboro wa Kristo ngakito iboire chimbo cy'ubutumani chimbo cy'ubuiti chimbo cyenda amwamu ntosibiri ntochanire ungo bya 21 ere nayiworo mwana omoisia uno mareko komotebia na morokerie tali ayese kiagera nero ratuli abantu baje koruase bibe byabo abana banyasaye fungura 22 ayonsi nigabeire linde likerane lyali twe no monene asomo abomo bani ebunge meronge bina bitana bitatu ligereria omoise ko mwe kungi nabe murito bana banyasaye tubwata abese kabe kungi aba murabe kungi kinyangi kigokorwa wose toko na batangi gukikanisa busa twanyara ko batoko bwata ni bitondo bigo kigo kwa samarwaire ebinde byarusiri ko bwamona marito abantu ko bwamona batindie kanisa abantu abanyabitine kanisa ebe ko bwamona nyangi ukigokoreka n'umukigete babengete kitingiri asinge njama tenga abaye bonsi babasire asinge njama tenga yarubiye ko monyene igabasetie igegeta abakungu ono gako igwe nyangi goje kanisa igabate abanga inkie nyangi bono mogo totogeria abana banyasaye na arorire birageri ebinge abana banyasaye na arorire kinyangi kinyinge na arona matama anga mange abasacha bali barenge kubwa mono bonjoka na abana babanyene abakungu babanyene embwe ligagoche kanisa eri arenge gotegera abaiseke babanyene tingiri abasacha babanyene tingiri na hande kubwa mone biyeke bigokorekana asenge ncho batali abaronge asenge ncho batali abekungi bako babekungi asogotera bako bowekungi asabura ibe kanisa bako babekungi ko bwamono asikende yonse nagusika ebire bicenu ligera liyo mwese ko mwekungi nabe mulito noro mwekungi spiritual mental physical and social abana banyasaye ekera to kwenda goserekera okweburu ko mwana nyasaye eliyo naiboro umwana omwisia nerieta lyaye narokwe Emmanuel engencho yaye nyasaye amu 92 Wana banyasaye, this is Christ incarnate. Enjiri likobwa mono yesa korwa koba kobwa mono nyasaye okoba mwanya bantu na Yusufu agachya koboka korwa se kitoro aga kora buna kigetwe no marayika wo monene akaira mukaye lingana linene gaiga korende tiriaba komo goika
akaibora omwana omoisia mbaika nange oika omobori omwanya abantu akaborirwa Yusufu akamorokeri etari yaye Yesu abana ba Nyasaye Emmanuel Nyasaye kobwamono amona intwe bono ntagete motegera mangana makare gaiga abana ba Nyasaye because Mary was a virgin when she became pregnant. Matthew raised Joseph only as husband of Mary. Iko kobwamono Matayo as Matayo yiga abatanga nigalengo omusajwa o Maria tarenge ise omwana omoboria onyasaye igagotebega not father of Jesus Christ igonkirinda getemba tebiga ko tokwiyobokia mandazi tuanyanyire chimbuli abande tuanyanyire chingoko abande tuanyanyire ko bwamurege tutokoroka chije nikeri bwanje tekoli na mandazi abana banyasaye ndagetomanya iga oyo minto Yusufu ngalengo muntu ko bwamuno mwekungi utalengo umunyaba kungu otarengege ndotokoroka egumanaisa oyo no mukungu okoroka Mariam she was not tarengo muntu munyabasaja oyo onenge korokwa ko mwana Yusufu tarenge egumanaisa tarengo munyabakungu wetera senjirenga buni yega akaruko ko bwamononga ekera mulire teboko mbaika nange nekera banyomana mbako umwana umwanya bandaka borirwa tubwata basacha bange njirenga buni yega yeko bigesie kebesana abana banyasaye onye kwanyoma tabakungu babere batatu twakomanyeke nyoronga no muntu muya tigo mukungu olikuwa nyoma togatuguta okaruta bune esike ogaje kanisa ogesibya pasita haleluya bwana asifiwe ogwaki abantu nse bagireka tigo mukungu olikuwa ata abana watuguta gukibogere omukungu olikuwa ata abana watuguta gukisumu omukungu olikuwa ata abana watuguta kobwamono gokiaboruya omukungu kwa ata abana watuguta gokiali ase bakoroka bugikoyo tigakwe alitokocha komanyanga amaene no mukristo kuarenge no morandiore ekerege tondo ge kolentwa otuguteta abana bo monyene otugute bana banyasa tegamba tebi obogimo bega bubo kristo abantu abange tuachire kanisa nje gotinde kubuya inje koroko mo basita mbeke jisuti biya ingole galingiya but obwamate bwa no musaraba ngakina iweru abana banyasaye ase ko bwamono ndoyo mobo abakungu mbalenga ko bwamono obwate abana mbalengo iborete isi kuba cyandekete bakobeka macyancabe wese betebuya ekanisa go kwana ko bwamono sipurano bana banyacambi ya muri umusaja bwende go kwana besinga abana banyasaye ya muri abantu bacha babebiye bundi ekanisa abakungu bayiru pesi bakwana pesi abasaja mbalenga watigete abana banyasaye nkoboliri swaliri nene igore koboliri swaliri nene asengenje Bibiliya atebaiga oyo lenge million kobwamono olenge omosacha o Yusufu nande talenge kobwamono ise Yesu obolito bwomukungu yo bwalengo obolito bwomuikomo chenu. Do we have such a kind of women onye koro yo mobo toko goma mireme gokorekane kanisa toko na kurama barandia toko na kurama balisia toko na gosalie kanisa yao igonkiringa Nyasawe itonkorangeria abana baye obwamate bwao na igoro obwamate bwana na igoro abana banyasaye inyakibore ekerende asobosi bwense no muntu olengo mokarakali asaba kungu ataranyoma onyo muntu olengo mokarakali abasaba sacha ataranyoma oko gende nyagitali gako yeturubani oko genda ko bwamone kanisa gako yeturubani na abo mwalimu na abekali igago turubani esara abana banyasaye na abo morandia igo twate biguga umukungu olenge koro kwa media mwekera toko sherekea Christmas igalengo mwekungi no mosacho yoiga akabako bwamano omoronge abasacha mbalenga balekanisa barabaronge atuachira oko baracha tutinde kubuya atuache toko baracha toy wabakungu toy wabasacha tokwaneli wabana igerege ndo keberero ogoenda wekanisa inkeringa towene wetera Chinguru cheringana tuchikorogo toleka wakale na kare ekereko ni yo mwelio abana banyasaye ewakwa tarumbeta ya Bwana itakapolia mara
mirere itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwa poro niwepo. Yes, n'umusacha ule kanisa n'umukungu ule kanisa ekera marieta korangirigwa umukungu iborete Yesu, umusacha kubwamono orerete kubwamono Yesu, umukungu akorokwe mukungi umusacha ule ngo muronge. Matthew's genealogy gives Jesus legal or royal lineage through Joseph. Ikon kiringa wetera ase Mataya kerago kwana nga Yesu aruete igotoko nyoranga Yusufu gago teba ase kubwa muno mwana ya aruete. Mary's central line is recorded in Luke chapter 3:23. Ese Mary aruete nere na ase kubwa muno Luka isate bungo bya 23 weke 33 inga iku aruete kuruse ino garinga kioro mwana Nyasaye inga kiomanyekane asobogi mabwao akimoko reme Chie menga bantu bacandegete kwanywa mukwe bisa kwagenda kwana chebiara kuyaka chirangi mbako umunwa nyoro musacha anjera gusenya koe kwanyoro musacha kubwa mono birongo kwamutenjere omwiseke minto timbu ati mwanonde ani go gaturageti abana batano kwamanya no musacha kwa abana 6 omba amanya bali batatu bamanya gocha asinge njo kwa mubisete obwe kungi botarenga aroro abana banyasaye abantu abanande baserani abantu abakubwa mono yabangane nkoba yabaka koko genda gosoka onye watamire kurumo chigete onye tukwatigeta abana asigete tebekene irinda abantu balemeranie umungino yokubwa mono mugenda masoma ase Luka isato ibungo bya 23 mpaka 35 kemo kira soko sereke okweburu kwa Yesu ingakyo bwamate bwito bora abana banyasaye akiyepera tu abekera abana baita abaiseke birongi bibatalirete abana bayimutaba murari tukoto abagore ebirongi bibatalirete abana baita abaise kamo nabamura asenge njogo cyokora ki obotomani asinge njogo cyukoriye amarwaire sexually transmitted diseases abana baita abamura koranjeri tukoko bwa monori atare 25 yende diatoka chimapiri chimamosi anga tuamenya kako cyase kanisa anga tuamenya kako cyase yeta so sibie tuiboruye liyakabere kubwa abasaja gotongana nebitamutamu gotongana nechibesa gotongana nechiparuni omwali oye abantu bakorera chiroching bakorera kubwa mono emeteme bakorera kubwa mono chisaiga abana banyasaye igo inje so koiborwa abantu bagotebanga oborwero botingo kunje buyeka omontonyo rabakungu ko bwamono 30 litukerio Yesu iboretwe abana banyasaye tigamba tebiga eri tukeriga naliye bamura abange bakobasia nabwa abakungu abayiseka abange bakobaserwa bagotebanga litukeriga ndagete ko bwamono nyome taliyo kobaserwa asenge njobo tomani omoerio. Both Mary and Joseph were directly what we call descendants of David. Once you evaluate korwari ase Daudi byekomanyene iliye nyomo ekonge abana banyasaye nebwe ntomanye ngo muntu gokonyoma no mukristali umuntu ngonywara amaru umuntu ngonywara kinyasora umuntu ituko kyago timoka amana digatata beken onye kobwa mano gotimoka chimapiri nyomo mo chimapiri nyago konyoma gotimoka chimamosi nyomo mo chimamosi tako endo mo cyobande kwa nyomo ngakie Christmas wogo ikeso mosaja okoiro bolito kwa matenjo matana omasidie na arenge mwacha akachisegi waseliwa igonkelinga igoto gwente koba abana banyasaye kubwa muno bale egendo tokoroka onye koro mo Kristo obo mo Kristo nano chikorosi abana bamenye buya bantu balenga babwate mecha bantu balenga babetanire meyo bantu balenga bangentanire asinge ncho yedini okorwana nganje se itoma magonte bintu muke sabato inje se itoma magonte bintu muke chimamosi chimapiri nkwa mate kero mosacho yago konyoma na asinge ncho utarengo mwekungi utarengo murunge gutenna machikanya sae ngokora nabana banyasaye. Matthew trace the genealogy back to Abraham while they traced it back to Adam. Uroje ko bwa muri muntu tokoroka Abraham
oyo tokoroka Matthew igakoira ko bwa mono egesa kukia omwana oyo iga ko bwa mono ogochikoiboro asobosibwense omoira mbaka ase Adam nande bamolenta mbaka abana banyasaye ase obuya bwa Nyasaye mbaka ase Abraham oyore egesa ko bwa mono yatume tugechikorenta okwegana na gotenero obuya bwa Nyasaye ngaki abana baita besikama nabamura ekere nyome gocha igokurigeria botambe igokurigeria bwengi igokurigeria bonene igokurigeria jibese egari igokurigeria enyombo okurigeria egenda tagote marriage is not anything rather than egenda tokoroka obwanjani abana banyasaye kotiga tuwegeria abana baito mbagenda bachikorenta abana bachikurukwa ebirentane obo Kristo batebigunga amaene baba abekungi abana abayiga amaene baba abantu tokonyara kwa tokoroka so bimabwabo abaronge nari enyomera abwenere ase obugimo butorama nabarobo abana mbaro bale form 1 abana mbaro bale form 4 bono iga bayibuleti abana abaiseke abwato omwana atigereto omwana geto omwana asubugima bwaye na asengenje batatebe tigunga enyomo abantu mbali gokunana goikamba kali tukoliria bagojuko bwata nakoba omosacha amono mokungu yentongera ntagete gosoma elinde nkora abana banyasaye Matayo ya mafungura 17 nebwate lingana lirega iga ntagete totegara buya sana asubugima botoramo nabarobo ingenchi ane yiga ekereto gukwana igoro ya history ekereto gukwana igoro chinchira abantu bobwente kubwata na asengenchi enyomo nambe yemo Jewish marriage involved 3 basic steps enyome yiga ekero toko yoranga Mariam amono yomento okorokwa Yusu banyo manete aria engaki eri ya Israel iko barenge kogenda chi stable sato montegereri tukoria lero stable entangani the two families agreed to be one union chiamate chigevere utararento mukungu utarenyo muno mosaje iko mubwente wanjirana mobe egente kemo second a public announcement was made ikonkiringa wika mutangazi uchiko mukungu no mosacha abana banyasaye na liera rekane ngamura baronge at this joint known as Petrosio, the woman was said to be espoused to the man. Ubwamonase aigabere ekereko bwamonego tangaswa bono nkiringo monto yoriere ruboko Igon kiringa chistebwe chiga nabatebia asamangana enyomo buna yesa iburetwe buna togo chigo shereke aso umutura munaborobo litangani goika ohancho monto ngendo tokoroka friendship koruhararo oikerege ndo tokoroka abana banyasaye egendo tokoroka nga muhanyara kwa mugotwara ko bwamuno bwamate bwoko nakogamba nakonya komanyana ngana kimura asobuge mabwino enyomo emanya kuruororo esoe abanta abayiga bamanya kuruororo bagwenere. This was similar to engagement today, except that their relationship could be broken only through death or divorce. Igonge linga gwetera senjere ngabune y'abana banyasaye ekere yesa go chigoshereke wasama tukaye mwali obwamate bwito bwenyomo ngakiborekene ngakitokolenta ngakitokonyomwa abana baito egento ngiro tubwata tokorokanga engakinero yakeregento ngakiyoko iborwa engakiyogosoma engakiyokonyoma tike ko bwamono ngotarakora primary inga December 25 yakoire byagaso gwakire konyomu watigire school watigire ko bwamone school ase form 4 osaba kwana kwa nkoba gojase mura seri tukeliga ekera torango jigosereke ali tukoyesa iboretwe abana banyasaye igoligo chikorenta ko bwamono bwamate bwito na Nyasaye igoligo chikorenta ko bwamono mogoko igoserigo chikorenta makweli amona marwaire wona asengo chikokorera anta getemba tebi ko bwamono embuyo mosacho yoiga olengo mbiya okoro ku Yusuf abasacha baito mtutu alembuye ngabune yiga umugako yo ngakiarenge it was a man of integrity no mosacho bwate gisemi chiguru igo otaranyoma abana banyasaye oikobo muntu mungaini ilinde nyomo yao echikoba nomogoko ekerenga kinyomo noko bwati uwe kanisa amo na Yesu kerago chiri akabere omusacho yoiga igenta akolete it was a descendant of King David ayo kurwase nyomo bakabona iginyomo yaikire abana bakonyoma na chikasen abana bakonyoma na kobwamono abamu abo bayibuira abana asobwamo wikomanye nga ayo konyoma korwa abana banyasaye egendo kende
Jesus is regal and heartily father. Oyo iganiga alingi ko bwa mono ngane ereise ko bwa mono Yesu nonye ko bwa mono taliere ko bwa mono omwete omongino yogoro ku Mariamu obolito. No agegata ko bwa mono nga oyo ntata. A person sensitive to God's guidance and willing to do God's will. Umuntu ko bwa mono bwanje tukuyigura Nyasaye. Ikamata ingo mokungo yo obolita bwate no bwo moikomo chenu na agasorere nga muire. Omo gako yakamuira nande tag mokuna uikomo bolia unyako baga kuiborwa no matter what the consequences. Nebankinde yons abana banyasanga tena bokomu asinge njo yobuya bwaye inki turasome kurwa somo sacho kwa Yusuf. God honors integrity. Obo ngaini nejisemi Nyasaye gakunyara ko baga guika ase agosika umusacho ngabunoyo usomo kungu ngabunoyo iga begento kende social position is of little importance when God chooses to use us in any way. Neba kubwa mono no mwalimu ole, ebe no munyagitari, ebe tosometi ole, ebe kubwa mono no mulemi ole. Omogako lenge kolo kwa Yusufu halenge kamenta. Akanyara kwa gako nyomo mokungu, uyorongo chokobangina omoboli bwense. Ikoko koli nyomo. Wana Nyasaye atoli yo mwalimu. Tori yo munyagitari, tori yo muntu wade kibesa, kali yo mukungu ko bwa mono orachi koba liuga liao asubo motora mona borobo. Yento kyo mwajo. Being obedient to the guidance we have from God leads to move guidance from Him. Bana Nyasaye ekeratoka netikoba ko bwa mono abana Nyasaye. Omonene ekerago tura igotura abe ko bwa mono ababui asekiregento, even spiritual, mental, physical, even social chinkajira nyala ko bachiko bwenera ekyo mwajo. Feelings are not accurate measures of the lightness or wrongness of an action. Ikonkilinga ekeratoka teanga nigo obwanje ngakiwanje to mokungu oyu ngakiwanje to ko bwa mono mosacho oyu nganigo na iwa manyinga gotarabia. No, marriage is a principle. Amangana ngana manyinga gotarabia so bugi mabwa obwa kani mosacho li mokungu oyu ya toko ngenzoko ka individuals and love. Akiye kora chinka chinyinge chiasarekire ikonkilinga ekena kwanera manganayo kerenko pakanelia mayako bwa mona asiri tukoli atara 25 nga Yesu na iboletwe inki ogo chigokora asiri tukoli omwana Nyasaye na makweri ogo chikoliya no urero ogo chikoliya bose ni ogo chikoliya obwamate bwamo na Nyasaye amone family yao nga yamangana ya korekanegete. Fight statistics. Number 1, Nazareth, Bethlehem. No ko bwa mono moboli anyatoko bagako wako iborwa. Occupation, a carpenter. Bana Nyasaye niga alinge ko bwa mono mosweni kibao. Kero ko nyomo mokungu tako motengo matenje ne principal. Njoma nyeteno mo pastor. Njoma nyeteni gonde ko bwa mono mwali mosomete. Esa certificate ya form 4 ni gombwate A-. Mokungu goja onyoranga ni gobwate D-. Na go sike. Ngelinga egentege tangani tawe atakalia masakara asenyomo ngendo kero atebyo monte kole ebeke ko bwa mono bosibora aso monta wanje ko bwa mono bo star wancha ingo balenge ko bwa mono relatives ko bwa mono bo moga ko yokoro kwa Yusuf atabate ingo mokaye oyo ko bwa mono tate okoro ku Miriam abana baye Yesu oliye bo moikomo chen Yakobo na alengo Joseph na alengo Judas Simon amonande na abwata abana aboisike banyora tamo na Miriam omwelio contemporaries Herod the Great enga kiamangana yalinge okorekana Herod no alenge chone the Baptist Simon Anna ebinte ebinge byango okorekana asenga kienga bunega mbanto kibarase kenyoro kiao ekero ko iburu banto barase kenyoro kiao ekero ko nyoma omaita bature no maita bagambi no maite ngoyo musubati omino no maite ngoyo ne kasi ni ane ntriko nyoma na kobwa mono ekenyore ke ntriko nyoma na so wimotora mona borobo abana banyasabo sabakwana kwangoja gosase more Emmanuel yengenche yaye Nyasaye amona intwe abasaya bamintu nko baganere ko bwa mono Christmas yekia abangina mona bagaka obwa matebwa no mongina obwa matebwa mono mogaka obwa matebwa mona abana obwa matebwa mona isa mona nyoko nna kikobwa mono era alento kuiburu kuya
ya kwechimbwa elinde chi family chetu chibwenere tikanisa chibwenere abana banyasaye wetani mono enyomo ebwenere owe kungi spiritual mental physical social elinde enyome ebwenere abana babwenere obwamate bwito na igorobanyara ko aboko bwena sama tukatura monaro abona nyoro musacho lenjira buno muisiki esibete suti asabete bokena kwamenya korwa resibete suti lakini nawe monandere ani gaza betaje ko gutumia ritukuri Christmas kwa mubwati mambiko wa akole matukabere omusacho cyagosaba cyisuti kiyaye takurikiriye abantu ko bwa mononga isuti kiyabwate abaiseka abange banje tamadoado naba muri abange obwamate bwawo na igoro nkakwanya ko bagoko iborwanga nasoboye mabwawo nyasawo nabakonye nyasato bwako katubwato koboko na intu atari bagatororo umwako moya ekera twebwirwa se chimbo cyeito secretariat yeso yoromotori ito amina kosabatora abana banyasaye omonena tatu ito biyamana sengencho ye Chinguru Chielingana litukelimo mwako yo mense mo yeso na iboletwe ko bwamono Emmanuel nyasa monentwe twango sabira abana bale baita baise kamuna bamuraba ngina mona bagaka yabenga bwato bwatani na iboro tuyuru buye chimbo chito chibe chingi yakira toko so mwako moye awetani mono no itorigoro abamuraba bali batagete ko nyoma na baise ko babasacha abana bakungu abaya nanda abayibuli na barabuye oto bwamatubi yamo na bakungu baito ilindo moneto manyanga nchekerenga kiao ase gotobeka aso bosibwense abakwereirwe abarwariro moneno nyarako bagoko barwanira singe njoko bagosemeri wetani embera mona makweli serikali yetu ya Kenya twasabira omorembe iliyotali ya oliba ko kale na kale secretary ya yeso yoromotori ito amina wetani ngo pastor lame konkwale okobaganiria Christmas yekia nando mwako ya 2024 tarehe 1 wetani mono enamba ya nesimi nere yere nsabo biyamono aseri ogiri Chinguru Chielingana kurwa television ya Voice of Victory mparikiwe boseseni we mono.